Ayer estuve preguntando si sabíais lo que era el agujero que os enseñé. Mira, esta es la parte de fuera. Algunos habéis dicho pozo. Bueno, vamos a ver si era un pozo. Voy para adentro. Aquí está el agujero. Le voy a meter la luz. Fijaros qué guapo lo que hay ahí dentro. Está claro lo que es, ¿no? Es un horno de pan. Y ya sabéis, si queréis ver cómo lo ponemos a funcionar, briconsejo.